Bringing hope the world over. Hope Channel. Dakkel iti namnamami gagayem ken kakabsat, nga inururay yo daytoy nga gundaway. Tapno agmaymaysa tayo manen, agkakadwa tayo, nga adalen tayo iti napateg nga sauna po Diyos. Dakkel met iti pamati mi, nga kadagiti naglabasen nga pito nga lawas, nga rinipripaso tayo digiti leksyon, ket naidanon kada kayo dagiti sumagmamano nga pampamati ken kinapudno. Tapno iti panagkirelasyon tayo ken Apo Hesus akas maysa nga disipulo wenno adalan. Ket natalged tayo dakkel iti ragsak. Siya kakabsat ni Pastor Eli Rafanan, ket agyaman kami tadda kayo manen nga gururay kada kami. Iti kadwak ket ni Pastor Leo De Leon, kastamet ni Pastor Ray Orbe. May saan naragsak apan nakiinadal manen kada kayo ay ayatan agagayem ken kakabsat iti panpan nagnatayo iti na Kristyanuan apan nagbiag sapay kumata dagiti sasaon ni Apo Dios nga maadal tayo isudat agtultuloy ang mangidalan ken mangpatibker kada tayo. Wen gagayem ken kakabsat daytoy manen ti kararagsakan nga gundaway tayo agsipud tagtitipon tayo ngagdaydayaw kini Apo Dios. Babaen iti panagadal ti sauna tapat check nga dayto iti mangpairut iti na Kristiyano na panagbiag kay nagtultuloy nga mapatarnaw ken mapasudi ti panagserbi tayo akas may sang adalan ni Kristo Jesus. Iti panagtultuloy tayo kakabsat dili mabalin ngagdumog tayo tagkararag tayo. Managayat a Dios sa mami ni langitan, bigbigin mi daytoy akan ito, daytoy nga oras, daytoy nga aldaw. Iti na isang sangayan nga pananglukib mi ti saom. May sudat imang penek kadagiti na Kristyanuan na panagbiag mi. Dawatan mi ngagsao ka kada kami, babaen, ti panangitalukatik ti Espiritu Santo. Kat sapay kadi Apo, ta mabigbig mi ti kasasaad mi. Kat agkamang kami, kanisuko mi ti biag mi kanasus. Kat iturayan na kami, kat pabaruan na, kan balbaliwan na ti panagbiag mi, amayan ninaw, ti panagbiag ni Kristo, amanubot ken mangisalakan mi. Naruda po, sapay kadi ta makianda kada kami, iti panagadal mi ti saom. Tapno may daydayaw ka, iti panagbiag mi ken aramidan mi. Ken Kristo Jesus dawaton mi digitoy. Amen. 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 Agyaman tayo ta nakadanon tayon iti maikawalo na leksyon. Oy. Kalisto ti panaglabas iti alaldaw. Alaldaw. Adda tayo pekit din iti Pebrero. Ron. Yeah. 15 ganat 21 iti serken dayto nga leksyon tayo. Valentine's Day. Ket iti paulo na ket kadua ti baknang ken mabigbigbig. Kayat na nga nga sawen mairaman daytoy nabaknang ken mabigbigbig nga kayat nga ayaban met ni Apo Dios akas disipulos na. Ragsaken tayo nga lukatan iti saon Apo Dios. Ket dawaten tayo man ken ni Pastor Leo ta basahin na iti paset nga mayulo nga isu kakabsat iti pangiturungan daytoy leksyon tayo kadaytoy nga lawas. Iti umuna at Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10 kastoy ti kunana. Tate ayat ti pirak isu ti maysa aramot ti suamin akita ti dakes. Isu nga idi inaguman dagiti dadduma dayaw awan dati pamati ket na salputda dagiti adu alad ladingit. Iti pangiturungan dagiti adal tayo tata, Pastor Leo ken Pastor Ray. Isu dayjay nabaknang. Isu dayjay na influensya. Man nakabalin. Mabigbig. Ket agsipud ta adda iti kinabaknang da, adda iti influensya da, idjay lugar da, iti sosyudad da, isuda dagiti mabigbigbig. Ket no alaen tayo digitoy anya nga leksyon tayo tata, ti pagragsakan tayo,
iraman ni Apo Diyos dagitoy mabigbig-big ka na ba nang. Tanusublyan tayo dagiti imununan nga idadal tayo, nga inayaban ni Apo Jesus akas disipulo na wenno adalan na. Nga sinungbatan da dayjay nga ayab, inawitdan dayjay misyon ni Apo Jesus. Isu digitay ubing, digitay masakit, digitay ordinaryo, digitay imbeleng iti susyudad. Ket itatan, nakita tayo nga adagayang pay dayjay may samanen nga espesyal a grupo. Digitay nabanang ken mabigbigbig. Pastor Ray, sino ti tumulong iti maysa nga tao? Ket anya iti obligasyon dayjay tao inton no bumanang. Tapno dayjay nga kinabaknang na ket mausar na iti trabaho na po Dios. Sino ti tumulong iti maysa nga tao no bumanang isuna? Naimbag nga saludsod deta, Pastor. Kaya tayo amin nga dumdumngeg kakabsat. Maysa nga siputan tayo na imbag. Agsipud ta iti panagbaknang. Iti maysa nga tao ket awan sa bali a paggapuan na no saan nga aggapu kini Apo Dios. Wen. Agsipud ta kunana ditoy Salmo 24. Salaysayon na nga ti amin nga adda ngagsaad ditoy rabaw ti daga, pati ti lubong, pati dagiti amin na bambanag ket kukwa ni Apo Dios dayta. Kalpasan nga kukwa nga rod ni Apo Dios dayta, kunana met dito Deuteronomio 8:18. Ibagana ditoy nga ti panagbaknang ken panagpaadu dagiti sanikwa ket aggapu amin ngagtaod kini Apo Dios. Daytoy ti maysa nga bigbigen ti maysa nga adalan. Nga dagitoy nga kinabaknang, dagitoy nga panagpaadu ti sanikwa, uray pay biyag ket aggapu amin kini Apo Dios. Ngem adu dagiti babaknang, adu dagiti mabigbigbig nga saan da nga adalan. Apay agsipud ta saan da laeng nga ited da biyagda kini Apo Jesus, saan da pay paiturayan ket saan da pay bigbigin nga gapu amin kini Apo Dios daytoy. Isu nga ti leksyon tayo ket idalan na dagiti kamkameng ti iglesia, dagiti tattao nga agbalinda nga adalan tapno ti kasta uray pay dagiti sanikwada ket mausar iti trabaho ni Apo Dios. Tano ti maysa nga adalan ket bigbigen na nga dagiti sanikwana. Dayjay panagpangato na itis kasasaad ti panagbiag ket idalan amin ni Apo Dios dayta kakabsat. Isu nga adda dagiti kapkapadasan uray siak kas maysa nga mga kasaba adda met dagiti gagayem nakapulpulapol tayo uray kamkameng ti iglesia nga babaknang. Nga dagiti nga babaknang ket bigbigen da nga dagiti sanikwada ket kuka ni Apo Dios. Ti maysa nga kabsat tayo ijay Cagayan Brother Jupiter ken ni Sister Gemma saludsud nagadumutan dagiti nga sanikwa mo nagababa ng kamutan kunana ang kukukwa dayta pastor kunana impabulod laeng ni Apo Dios kanyak dayta ket mausar ko laeng ti agdama pabulod na tapno mausar ti trabaho na maysa nga kapanunutan ti maysa nga adalan ni Cristo Jesus nga kamkameng ti iglesia tayo ket iti nasanto na surat ken uray pa iti Biblia addamot dagiti tattao idi ugma nga nagbalinda nga adalan ket ti panamagbalinda nga adalan uray pay dagiti sanikwada uray pay dagiti kinabaknang da ket ipaay da iti panakausar ti trabaho ni Apo Dios ni Lot, ni Abraham, ni Jose, ni Job dagiti nga tattao ket mabigbigbig da iti susyudad nabaknang da ngem dagiti ket binigbigda nga amin ket aggapu kini Apo Dios. Para sa man nga inayon iti bagang pastor dayjay. Paset amayulo tayo tatay. Nga kunana dijay tayo na bagam tatay nga adda dagiti nabaknang hanga adalan. Ket kunana paset amayulo tayo jay Timoteo agumanda kung gaputa agumanda ti pag lipasan to ti biag dakat ladladingit. Una. Isu nga haan gayam nga nasayat
no saan tayo nga ibingay dayta anaitid kada tayo. Paay kadagiti sabsabali. O, na, Pakay sa lakanan kundi trabaho ni Apo Dios. Ito'y leksyon tayo, Pastor Ray, ken Pastor John. Dadi kita'y inkabil dita nga ulidan iti kinabanang Wan. ni Nicodemo. O, pudno dahil Pastor. Istoryaan tinasanto na surat, ti panagbiag ni Nicodemo. Uwain. May sa nga mabigbig-big, apay, agsipod ta. May sa aparisyo, ken saan lang aparisyo, nga gagangay, nung dikit di nangato ti saad na. Kuna na tinasanto na surat, dito'y Juan 3, ket may sa pangulo, dagiti Hudyo. Dito'y atao ni Nicodemo. Dito'y uno, kuna na, ni Nicodemo, pangulo dagiti Hudyo. Ket no pangulo ti Hudyo, mabigbig-big. Ket no pangulo dagiti Hudyo, may kadwa, adda kabalan na. No adda kabalan na, adda turay na, adda bilag na. Ket may sa daytoy nga tao nga nabaknang, nabilag, mabigbig-big, kayat na ti agbalin nga adalan ni Kristo. Katagsipod ta, kayat natigbalin nga adalan ni Kristo, maumasideg kadayjay, mamagbalbaliw ti panagbiag ti may sa tao, tapno ugbalin nga adalan ni Apo Isus. Ket saritaan tinasanto na surat, agsipod ta tarigagayan dayto yung nga tao nga ni Nicodemo, ti naidumduma kapadasan, imasideg kini Apo Isus. Ket ti asideg na kini Apo Isus, mabalin nga inururay na nga pinagawid dagiti tattao, kalpasan na, ket inuray na pa iti rabii, tapno ti kasta, ket umuna, masolo na ni Apo Isus. Kinti may kadwa, mabalin siguro, Mabain. mabain. Nagsipod ta Kaya niya mabigbig kasasaan nga na. raw. Hanggang kaya't nga maamuan dagiti Oo, tattao. gusto deta. Ket idin nga nagsaludsod, mabalin nga pinadayawan na ni Apo Isus, sa bali mo tinsungbat ni Apo Isus ng na. Dahil mo ten pan na kayanak, ti baro pa nagbiag. Aging gana nga naamuan ni Nicodemo, no kasano ken anya ti sekreto, iti pa na magbalin ti pudno nga adalan, ken isuserrek ti pagarian. Ket ijay nga nakonvertir ni Nicodemo. Ta iti panakakonvertir na, isumutten ti panakabalbaliw ti panagbiag na. He was convicted, and after that, he was converted and transformed ti panagbiag na. Iso nga, oo niyan nga naggasat, ti may nga tao abak nang, nga mabigbigbig, nga nangato ti posisyon na, akasapulan na latta ni Kristo Jesus. Tapno mabalbaliwan ti panagbiag na. Saan ngo manay dagiti kinabak nang tayo? Saan ngo manay dagiti panakabigbig tayo? Nga mangpenek dahil pagkasapulan tayo kini Kristo nga isunalaeng ti makapenek iti panagbiag tayo. Tapno natal na tayo, naragsak tayo ngagserbiken kwa na. Ta kunana ditoy, amo iti nay bagadamag kunana pa ditoy kakabsat. Papastor, nga kalpasan iti panakakonvertir ken panakabalbaliw ni Nicodemo ti panagbiag na. Tabak nang ngarod. At danim bagadamag kabsat ko. Nga ibaga natin na sa surat, kunana ditoy Desire of Ages, page 177, kuna ni Ellen White, kasto iti kunana, dinggan tayo. Kalpasan ti panakaipangato ti Apo, idi adagiti disipulos ket naiwaras-waras da, gapu iti panakaidadanes ni Nicodemo ket si bibileg a nagparang iti sangwanan, impaay na ti kinabak nang na, anang tarawid-wid iti maladagang iglesia aninamnama dagiti Hudyo, amapunas apaman amatay ni Kristo. Nagbalin nga rod nga san lang adalan. Oy, Nagbalin pa nga nang ipangulo nang taraken dayto ubing nga iglesia. inusar na dahil sa Nikwana. Inusar na pa dayjay posisyon na. Tapno mataraken, Okay. ken maiwanan iti agrubwat nga iglesia ni Apo Isus. Katadamot ti sabali pa nga tattao ditoy. Dagijay ni Nicodemo mabigbigbig. Ni Nicodemo nasaya at titader na. Ngam adamot digiti naba nang nga saan damot nga ipatag. Taagga po iti kinaba nang da iti dakes nga Apamayan. wagas nga pamayan.
Istoryang Pastor Leo, digito'y kabibiyag ni Libby, kini Sakio. Sakyos. Ah. Kahit no kasanumit iti panang balbaliw ni Apo Diyos kanyada, tanaba ng damit akas kan ni Nicodemo digitoy. No, kitain tayo nga permi, Pastor Eli, Pastor Ray. Kahit ko mga kitang tayo basit tinagbaliwan ni Nicodemus kan dagiti dua. Ni Nicodemus, haanlaan nga mabigbigbig, no di kat may sa nga leader dahito iti may sa pamati. Tanangatot saad na pwede yay. Ngam, uri no nangatot saad na birbirukan na ti kinapod nung adakan Kristo. Tad dito'y at tiyempo, dagito'y at at tao niya po Diyos, ibilang da dagito'y talo a klase ti tao. Dayjay nasantuan, iso dagito'y iskriba kada paresyo, dagito'y papadi, dagito'y san unay nasantuan, dagito'y gagangay, kan dagito'y narugit, so dagito'y inadal tayo din na palabas, dagito'y outcast. Kat na ibilang ni Levi, kan ni Sakyos, narugit. Ngam uray na narugit, makita tayo dito yung Kapitulo 5 ti Lucas, anapan ni Apo Isus ken ko ana. Kat idi nga dajay ni Apo Isus imbaga na kinilibay, madama ang nakatugaw. Ay ito nagagayim kang kausat, madama nga agsingsingir ti buwis, iso nga dajay ti kwarta ti sangwanan na. Kat idi ko na ni Apo Isus, surutan nak, hanga nagpanunod ka pulos ito, awan babasa tayo nga nagpangadwan, timakder, pinanawan nan, simurutan kini Apo Isus, insigida. Kastamet, no kitaan tayo iti pakaistoryaan ni Sakyos. Idi anapan ni Apo Isus ijay, amo ni Sakyos nga upapan ni Apo Isus, tinarigagayan na, akitain ni Apo Isus. Daksang kasat, tabasit mat ni Sakyo. Pandak ko na. Pandak. Ang gabas. Saan na nga makita, numapay na ba lang, ababa mga tao. Ngam uray no kastaga po, di tarigagay na, makita ni Apo Isus, in remedyo na. Imuli na ito'y itikayo asi kamuro. Ang kanta na pastor na tagat, baka bunto kantain madamdama. Imuli. Kat nakita ni Apo Isus, di tarigagay na. Iso nga hindi lumabas, ijay ayan na, kunana, kin ni Sakyos, umulog ka, ta umayak di balayo ita. At ito tinakita nga similarity ni Sakyo kin ni Matthew. Ni Matthew, idi ayban niya po Isus, surutan nak, timakdar si Morot. Kat idi bagan niya po Isus, kin ni Sakyo, umulog ka, ta umayak di balayo ita. Kunan na dito yung verse 5. At ito yung Lucas chapter 19, verse 5. Kunan na kat ni Sakyo, imulog asidadaras, ito verse 6. Kat iso, inawat na asiraragsak. Hindi kayo umulog ka, hala nga, nadaras, napaspas. Napaspas pa nagtulnog na. Sige na. Timpok pa'y siguro. Wan, nalamit di pa ko, nadaras. Tapos naragsak yung mawat. Kat hindi naragsak yung mawat, nagkaringa dagusain. Kagudwati sa nikwak, ited ko kadagiti marigrigat nga no, daman inulbud ko, daman nilukok. Ited ko kadakwada times 4. Wow. So makita tayo ti mabalbaliwan. Ti mabalbaliwan, awan, ti gawid na, agpaay, ti trabaho ni Apo Diyos. Ori Matyo, tinalikodan na ti kwarta, napanan si Morot. Dito'y, hanaman tinalikodan, inusar na ti kwarta, agpaay. Iti marigrigat. Agiaman tayo, kadi kita intidyo nga ihimplo, Pastor Ray, ken Pastor Leo, Nicodemo, may isang pangulo iti iglesia, na banang. Ni Sakyo ken ni Libby naba nang data agsingsingir da nga ron ti buwis. Ni Nicodemo, Pastor Reket, ay ayaten, respetado, mabigbigbig, ijay ayan na nga susyudad. Ngam digiti dua, di taga Capernaum ni Libby, taga Jericho ni Sakyo, isuda iti kagkagura digiti Hudyo. Ta isuda ti mang parparigat iti panagbiagda. Ngam iti leksyon tayo, adamat iti inted da nga kitaan tayo. Ito'y Matthew 19, istoryaan na iti maysa lalaki, baro. Ano ba anang? Ni Nicodemo, lakay. Ni Sakyo, ni
Matyo. ni Matyo, ni Libe, Nataangan nataangan damay. Ngem kada ito yung insurat ni Matyo, may isang agtutubo. Nagsayat kit din na niya, agtutubo ngem, nabanang. Ah, Kit, nagimbag dahito yung agtutubo, nga nabanang, at dagayam met dayjay tarigagay na dito yung puso na. Napan ken ni Apo Jesus ket dayjay sa ludsud na kunana, no anya iti aramiden na, tapno sumrek iti pagarian. Wenno anya iti aramidek tapno maisalakanak. Wan. Wenno iti iyon unana anya iti aramidek Apo to no agbalinak nga adipen mo. Wan. Agbalinak a disipulos mo, agbalinak nga adalan mo. Mm. Ket kunana ni Apo Jesus nga inlawlawag na dayjay bilin. Intangsit daytoy baro kunana manipod iti kinaubing ko. Tungpal ko dagito. Tungpal ko. Insurundak ket tinungpal ko iti bilin. Adagayam iti naununag nga kayat nga ipakamo ni Apo Jesus nga dayjay panagtungpal iti bilin isu dayjay panangipateg kadagiti sabsabali ken dayjay panang talikod Mm. iti bagi. Laglagay pong Pastor Leo di binasa may tatay iti panagayat iti pirak isu iti ramot iti amin a kinadakes. Saan nga dayjay pirak? No dikit dayjay ayat. Kadaytoy nga istorya ditoy ito'y Matyo na ramid. Ni Nicodemo ko ng Pastor Ray ket iti panungpalan na ragsak. Nagbalin a leader. Wan. Ni Sakio, binayadan na digitot utang na, nagbalin ang may isang adalan. Uremot ni, actually, ni Libay Matyo, na ibilang kadagiti sang apulo, ket duwa nga adalan. Ngem, iti kayat ko nga, iturong kada kayo kabsat, iti verse 22, iti Matyo 19, kunana, ngem idi nangeg ti baruday toy asao, nagawid asililiday. Ako. No alaen tayo dagitoy nga kapkapadasan. Apay nga daytoy nga baro isimbulwan na met dagiti nabanang ken mabigbigbig nagawid asililiday. Apay nga ni Nicodemo nabanang ken mabigbigbig. Apay nga ni Sakio ken ni Matyo ni Libe ket nabanang da ken mabigbigbig da ngem nagduma iti panungpalan ti panagbiagda. May isa kadagiti sigunde jay ayab kadakwada. Handa ka ba ilan nga sangwen dayjay ipaay ni Apo Jesus kadakwada. Smarno, mabalin nga kedeng ni may isang tao. Auray no nabaknang ka, no ikedeng mo nga surutan ni Apo Jesus. Awan iti serserbi na dagita amin na nabambanang. Napatpatag nga amangan dayay ayab ni Apo Jesus. Subjek dayjay inbagam itatay Pastor Ray nga intun dayjay tao ket bigbigen na nga isuna ket saan dayjay akin kukwa. Bigbigen na nga isuna laeng dayjay nagtalkan iti akin kukwa kadagita kinabanang. Agay aywan. Nga agay aywan kay na nga nga sawen saan nantong nga tagikwaen. Haantong agbalin nga laped, saan tong agbalin nga dadagsen ken kuana intun no ayaban ni Apo Jesus tapay dayjay nangayab ken kuana isupay ket akin kukwa dayjay akin nabanang. Pastor Eddie, may sakadagiti rason no apay nga saan naragsako no naladingit dayjay nabaknang abaro. Imbaga na dito'y paset amayulo tayo kuna na. Tate ayat ti pirak isu ti maysa aramot ti suamin akita ti dakes. Isu nga idi inaguman dagiti dadduma nayaw awan dati pamati ket nasalpot da dagiti adu aladladingit. Daytoy gayem ti pagbanagan na Dayjay agayat ti pirak. no agayat ka ti pirak nang nangrunang ni Apo Dios ta
Salputan da, mayawan da ti pamati, salputan da, unag patinggadan to, kadayay, Ladladingit. ado aladladingit. At dati inayon ko nga kitain tayo di jay. San laeng nga agayat, no di aguman. Anya iti agom. Iti agom, tagikwaem da saan mo nga Kukwa. No ti pirak no kinaba ng kukwan Apo Diyos, daytoy nga agtutubo, nagbalin nga kinapudno kadeta pasit amayulo. Aguman na. Inaguman na, dayje saan na nga kukwa. Iso nga nagbalin nga naladingit. Saan nga nagbalin nga adalan. Iso nga kitain nyo ayeten nga kabsat. Uri ka digiti agdama itata. Ada dayjay kang kanayon tay nga istoryaen, dayjay panangrugi ni William Colgate. Dayanak ni William Colgate iti maysa nga narigat nga pagtaingan. Nagdesidir iti baro nga pumanaw ta mangkita iti panagbiag na. Adda kano iti karuba nga maysa nga lakay ket kunana William papanam. Kunana ket kastoy met lang ti kasasad ditoy padasek met iti panagbiag agsapulak. Kinarit dayto nga lakay ni William ket kunana sursurwem iti pudno nga tulbek iti panagrangay. Anya dayjay kunana dayto nga agtutubo. Isublim ken ni Apo Dios dayjay ako kuana. Idin nga inruginan nga agaramid iti sabon, agaramid iti dayjay man toothpaste. Iti inbilin na ket sarakem nga umuna dayjay kukuan Apo Dios. Iti tunggal nga dayjay income na, dayjay sapul na ni William Colgate inted na dayjay matalek nga pagkapulong. No alayon tayo iti istorya na ken dagiti istorya dagiti bima nang nagbalinda nga matalek nga nagaywan kadaited ni Apo Dios. Ingana itata dakkel dayjay pundasyon. Isungit kitain tayo digiti uray pay digiti agdama nga kamkameng itig iglesia tayo anya. Makita tayo nga adda digitay kayat ni Apo Dios nga ayaban nga adalan. Ket addamit digitay nabanang mabigbigbig nga inton no italekda ken Apo Dios dagiti nga inted ni Apo Dios kadakwada agbalindang nga naragsak. Awan kakabsat iti mabalin tayo nga isukat dayjay ragsak nga ited ni Apo Dios no agbalin tayo nga disipulo ken adalan. Amin kadi nga babaknang ken mabigbigbig nga ragsak. Saan? Tadang kwartada ken nadamo ti. No ti saludsod mo ako sungbatan nga sigod daytoy leksyon tayo. Dayjay mabigbigbig ken aba ng abaro pimmanaw Sila sililiday. Ngum addamot dagiti babaknang mabigbigbig nga adda kadakwada ti nailangitan nga ragsak. Ada. Ada. Dayjay man inimbagamon nga ni Nicodemo, Nicodemo. ni Sakio, ken ni Libay. Kit inggan agdama itata, adu pa lang iti makiparis kadakwada. Ket mabalin nga siguro ti maysa kadagiti mangparagsak kadakwada ta nabaknang da ken mabigbigbig da. Dayjay panang bigbig da nga kukuan ni Apo Dios amin. Ket kabaelan da nga isubli. Di ko na yung pastor niya. Wain. Kabaelan da nga isubli ti pagkapulo ken daton da. Kabaelan da nga ibingay dagiti amin nga da kadakwada ti pannakausar ti trabaho ni Apo Dios. Dayjay ti kararagsakan. Yeah. Katatalnaan na Diyosan nga panakipaset ti trabaho ni Apo Dios. So nga makita tayo nga rod ditoy, dayjay panang disipulo ni Apo Isus kadagiti babaknang ken mabigbigbig. Nga kasjay met ti aramidin tayo nga disipulo kadagiti pada tayo nga babaknang ken mabigbigbig. Baglaki din tan ba nang kanya kung mabigbig Kami ka. kasaan. Nabaknang ti trabaho ni Apo Dios. Wait. Kastoy gaminan niya iti tulbek na gayam ang nakitak. Dayjay inbaga ni Apo Dios iti Proverbio 3 versikulo 9. Pagdayaw mo ti kukwam kini Jehova. Wait. Itid ni Apo Dios dayjay kinabanang. Itid ni Apo Dios dayjay estado nga mabigbig ka ta pinabanang naka. Ngem iti balakad bilin ni Apo Dios pagdayaw mo ti kukwam ken ni Jehova. Ket intun no aramiden dayjay nabanang dayjay nga in balakad in bilin ni Apo Dios nga pagdayaw mo
dahil kukwam, ken kuana. May isa nga kari iti verse 10. Kuna na, iti kasta, dagiti sarusar mo, mapnudan to as ipupusek. Ken dagiti baldim, agliplipyas danto, iti baro nga arak. Yan. Ti kayat na nga sawen nga rod anya, no apay nga naragsak, dagiti naba ng Pastor Leo ken Pastor Ray. Intunno, pagdayaw da, di kinaba nang da. Dahito Diyos, nga nangitid kanya da, iti pan nakabalintat no buma nang da. Nayunan na pay, dahil di intalek na akinaba nang. Saan tun nga agladingit, dagito nga naba nang tapay, adda dahil di pa nagsasao tayo, you can never outgive the Lord. The Lord. No, adda ititid mo, adda ititid ni Apo Diyos. Kaya't ko nga makita tayo dito, dahil tarigagay ni Nicodemus. Uy. Papareho na tarigagay, dahil ito yung upat. Nicodemo, ni Levi, ni Sakyo, ni Baro. Kaya't damot ti may salakan. Tilaing nagbaliwan da, Nagdumaan da. nagdumaan da, dahil ito yung Baro, anabak nang, saan na kaya't nga isuko, dahil jay, ngayon paaiwan ni Apo Diyos kong kuwanan. Dahil ko na niya leksyon tayo, aguman na. Kaya dagito anang isuko, dagito tinaragsak. Ito pa nagserbi da kini Apo Dios. Ala kakabsat, nadanon manen iti panaglipas tayo kada ito yung eleksyon tayo anya. Padasin tayong alaen dayjay bugas ken Samarina kuna tayo. Ni Nicodemo, ni Sakyo, ni Levi. Kinuray pwede diyan bagamon ni nga daan na tulag ni Job, ni Jose, ni Palgaon, ni Abraham, tanaba nang da. Daytoy, timakder da dayjay baga iti proverbio. Dayjay nga kinabaknang nga inted ni Apo Diyos kadakwada, pinagdayaw da ken Apo Diyos. Saan lang nga pinabaknang ni Apo Diyos isuda manen, no di imay kadakwada, dayjay ragsak, Yan. nga amuda, nga inusarda dahil nga inted ni Apo Diyos. Nga Diyos ang naragsak. Ngayon, no makita tayo met, ijay kasupadi na. Adamit dahil jay kasalatimbagam Pastor Leo, adamit dahil jay barong agtutubo, wen tarigagay na, iti bumanang. Wen tarigagay na, anang nangruna, iti maisalakan. Ngayon, inaguman na, dahil jay kinabanang. Gagayem ken kakabsat, agpili tayo. Naba nang nga mangited itiliday. Saan nga nagbalin nga adalan? Wenno naba nang nga ang mangted iti ragsak. Ragsak. Dayjay ragsak nga ited iti kinaba nang isuno dayjay naba nang ken mabigbigbig. Pilyen na nga denggen dayjay awis ni Apo Hesus. Sumurot ka, surutin na ket agbaling kantong adalak. Adu digiti kamkameng ti iglesia nga kasjay ti kapadasan da. Ket dayawon tayo ni Apo Diyos. Agkararag tayo kakabsat. Pindito nga Diyos, iti kinabaknang mo ken iti kinasirib mo. Pinilim nga dagiti anak mo ket italek mo kadakwada iti pan nakabalin tapno maadda-anda iti kinabaknang. Kada ito yung eleksyon o Diyos, inturong na kada kami nga pilyen mi kuma iti kababalin ken kapadasan ni Nicodemo, ni Sakyo, ken ni Levi. Nga intalekda ken insublida ken kao Dios dagijay a kinabaknang. Nagbalindang adalam, nagbalindang naragsak. Wen sinagutam isuda nang nangrunay ti biag nagnanayon. Iliklik mo kada kami o Dios dayjay met a kapadasan. Nga tarigagay mi iti may salakan. Ngem saan mi nga kayat, nga panawan dayjay a kinabaknang. Iliklik mo dayjay nga kapadasan iti baro nga nabaknang. Nga pimanaw a sila ladingit. Dawatin mi nga bendisyon mo Diyos dagiti gagayem. Nga kaduami nga nang ripaso itata kadaytoy nga napateg nga leksyon. Iti santo nga espiritum kada iti makiadda kadakwada itinagan ni Apo Mesos dinawat mi digitoy. Amen. Agpakada kamin kakabsat intuon may nga lawas manen agkakadwa tayo manen. Pastor Ray,
Pastor Leo, ibagayo meten, iti maudi nga kablao yo, tagpakada tayo. Wen kakabsat, awan pilpilyan ni Apo Isus nga agbalin, nga adalan na, outcast man maibeleng, ito susunod, nabaknang man, kanyaman nga estado ti panagbiag. Itid dati biag da kini Apo Isus. Pagbalinan na akas, adalan na, napudno agserbikan ko. Amen. Awawisin na tayo ni Apo Diyos, asumurot kayong kuha na agbalin, adisipulo na. Nyaman tayo dakada tayo, isuko tayo kumakin kuha na, kat sumurot tayo, ken kuha na. Naibangal daw tayo. Ni Apo Diyos, timang bendisyon kada kayo kabsat. Ingga naman rin, may ngalawas. Naimbangal daw tayo mamin.